Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 16 tarík November 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Insanottú hána zodi oddók ó, insan soli fare. Bazu uggwáre dui 10 bar findí fare. Fura moloi ya hábes noóileyo, adá fura noóileyo sole. Beci foicá hamai nofailleyo, zará zodi se tura bohút hamaileyo, híin loiyó soli fare, soli zagói. Ekkán cis noóile soli nofare. Beci hótarnak cis yián. Yián ki hoi faro né? Cis, hoto cis no tákileyo insan solite muckil nái. Ekkán cis no tákile insan solite muckil. Yián óilde izzot. Yián izzot. Yián nái né tuáñtte, tuñí solite muckil. Tuñí laça-gaça, sata-nata boni zaiba goi e solat. Hótoro zone hoibo, sata-nata de laça-gaça de, kiyá izzot hoódde cis yián nái de tolla. Yián no tákile solite muckil. Izzot yián sirif foicár zoriya no bone. Foicár zoriya bonte buliyóre community lage. Izzot yián bonte ki lage? Community lage. Mani fóti arailla farailla decóitta koum lage. Bidecóitta izzot goilleo izzot yián otókkonot goríbo de. Tuáñre zodi hazot háçai faredde óile, hazot háçai no faronor surotot to tuáñre izzot kotor goríbo de tuáñr community. Hazot háçai no faronot, tuñí hone hazot no aiyó, osubida nái. Yar bade no tuáñre salam duar mazé borabor rakíbo de íba tuáñr community. Yáttu ibáro aham cis, tuáñr théngor tolor izzot no nái de óile, dec nái de óile. Izzotor fúañti beci kiccú dola óiyore ekkán izzot bone de, eéñte no. Beci kiccú dola gorí ekkán izzot bone de, bana foicá izzot nái, bana beci imandarir, kiyá beci imandari, foór kualat den hobo bok goríyore. Tuñí hoiba de Allar rastat faile óiye, Allar nozdikot faile óiye. Bondattú kiyólla lager en hoiba? Lager en hoiba de yíanor fúañti Allaye hoibo. Uán accíl né tuttú yíanolla mehénnot kiyá no goros? Yían hoibo Allaye. Tor fuain hodún rastat di giyós goi, tui zodi jonnotor maijjat tákos de óileyo fuain de nelaiyóre uçé jahannamor uailot félai dibo. Toi Allah kulle hal, Allah bekkúnore hal gorouk. Cis hínore báfiyóre mumikká zo. 1 bosór, 2 bosór, 1 din, 2 din, 3 din duniyat. Ór kiccú manúic, morer kiccú manúic. Uáto táikke, morato táikke, uáto táikke, bálato táikke. Bura fata zori zargói. Sóna, zedún gas asé, ail fata, hool fata, ail fata, híba tíyai rei de, íba nozor, íbar boçó dóro, bura ziba fata zori zargói. Kiccú kiccú baijjar modde juwano zori zagói, mani kesa fatao zore, hom zore. Yad raikkó. Tóile eçé ekkána mok awaz, yían ekkíni gorí fúnibolla tuáñrare. ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ 10 27 စစ်ဆင်ရေး ဆင်နွှဲခဲ့တာ ဒီနှစ် နိုဝင်ဘာလ 13 ရက်နေ့မှာ တစ်နှစ်ပြည့်ပါပြီ။ ရခိုင်ပြည်နယ်ကို AA ကသာ အလုံးစုံထိန်းချုပ်လိုက်နိုင်ရင် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မှာရောက်နေတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေ နေရပ်ပြန်ရေးက ပိုပြီးတော့ နီးစပ်လာနိုင်ခြေရှိတယ်ဆိုတဲ့ မျှော်လင့်ချက်ကို ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်တချို့ဆီကနေပြီးတော့ ကြားရပါတယ်။ ရိုဟင်ဂျာမပါဘဲနဲ့ သူတို့က တိုးတက်မယ်ဆိုတာ ရခိုင်ပြည်နယ်က ဘယ်တော့မှ မဖြစ်ဘူး။ သူတို့က အမျှော်အမြင်ရှိတယ်ဆိုတော့က စစ်ကောင်စီလောက်တော့ ကျွန်တော်က ဆိုးလာမယ်မထင်ပါဘူး။ သူမင်းနိုင်ငံနည်းနည်းတော့ တော်တယ်ဆိုတော့ သူက နိုင်ငံတကာနဲ့ တိုးပွားလို့ရအောင် သူတို့က မောင်တောကို သိမ်းနိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် သူတို့က ရိုဟင်ဂျာတွေနဲ့ ဆွေးနွေးပွဲတို့ဘာတို့ ညာတို့ လုပ်မယ်ထင်တယ်။ တစ်ဖက်မှာလည်း AA ကို တရားဝင်အစိုးရအဖြစ် နိုင်ငံတကာက အသိအမှတ်မပြုရင် နေရပ်ပြန်မယ့်ကိစ္စ ပိုဝေးသွားနိုင်တယ်ဆိုတဲ့ အမြင်တွေလည်း ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်တွေကြား ရှိနေပါတယ်။ အခုသူတို့သိမ်းသွားရင်တော့ ဒီရခိုင်ပြည်နယ်ကို ကျွန်တော်တို့ပြန်နိုင်တဲ့အခြေအနေက တော်တော်ဝေးသွားမယ်လို့ ထင်ပါတယ်။ UNHCR က တရားဝင်အစိုးရမဟုတ်တဲ့ အဖွဲ့အစည်းကို ကျွန်တော်တို့ကို လက်ခံပေးမှာကို ကျွန်တော်တို့ မထင်ပါဘူး။ စဉ့်ကူးမြို့နယ်ကို သူတို့သိမ်းသွားမယ်ဆိုရင် သူတို့က နိုင်ငံတကာအသိအမှတ်ပြုဖို့ အနည်းဆုံး 2 နှစ် 3 နှစ်လောက်ကြာမှာပေါ့။ ချက်ချင်းနိုင်ငံတကာက သူတို့ ရခိုင်နိုင်ငံတော်ဆိုပြီးတော့ အသိပြုမှာ မထင်ဘူး။ AA ကို နိုင်ငံတကာက အသိအမှတ်ပြုမယ်ဆိုရင် ဒုက္ခ Iín manúic uggwáre hone ki interview loile, íte ekkán zane de hotá yián hoó de, koume dóriyoré manúic ibáre gail de yián kiyal goijjó. Iín golot ham. Íte hénkiya hoiyé, uite hónkiya hoiyé, yián golot. Hone kiye zodi hone kiyóre dakiyoré zodi itattú duiyór hotá fusár goijjé, fusár goijjé de hotá yián or mazé de asé, íte kissú hoiyé, íte zane de yián hoiyé deri. Ere ham iín or mazé tuñí digiri loi raikkó de, iín ki uitará media ola zane né? Bera buro óiye, bera faikké, bera lagaiyé, gas dóijje, gas lagaiyé. Tuñí híin or mazé digiri loi raikkó de, bera ketir mazé, yián to hono uitará no zane, noóile tuáñttú yó loito. Zattar ham de no, Borma hotá hoiyóre, media olar muúntu dui tinor hotá hon, docor hotá hon. Zattar ham né? Zattar ham de no. Lagogói bera keti. Abke itará zará niki hotá hoiyé ya, itarar hodún sóucor mazé kissú hotá raikké yián kissú. Hoódde zodi Bormare sín gorí féle, Bormare motolob 17 gán cóor híinoré zodi sín gorí féle, ítararé duniyaiye asé prove no goríbo, yáni ki ítararé duniyaiye no hoóbo de Rakkain nangendo banagói en hoiyóre toré añára UN e gosí loilam en no hoóbo. Accá, ene? Toh, yián no hoibo kiyólla, héçe uggwá añára koum